ፖለቲካንስ ቢሲ ፒፕል፣ ፖለቲከኛታት ምስ ህዝቢ። ፖለቲካንስ፣ we will fix everything. We will fix everything. People, you cannot even fix the road. You can't even fix the road. ፖለቲከኛታት፣ ኩሉ ክንዕርዮ ኢና። ህዝቢ፣ መገዲ ኸማን ክትዕርዩ ኣይከኣልኩምን። We hear your voice. We hear your voice. Then why are you deaf when we shout? Then why are you deaf when we shout? ፖለቲከኛታት፣ ድምፅኹም ክንሰምዕ ኢና። ህዝቢ፣ እሞ ንምንታይ ደኣ ክንጭድር ከለና ኣእዛንኩም ተዓጽዉ? Change is coming. Change is coming. Yes, but only in your pockets. ፖለቲከኛታት፣ ለውጢ ይመጽእ ኣሎ። ህዝቢ፣ እወ፣ ግን ንዓኹም ጥራይ እዩ። We fight for the people. We fight for the people. We fight for the people. Then why are we hungry and you are full? ፖለቲከኛታት፣ ንህዝቢ ኢና ንቃለስ ዘለና። ህዝቢ፣ እሞ ንምንታይ ደኣ ንሕና ጠሚና ንስኻትኩም ጸጊብኩም? We represent you. We represent you. No, you represent your own family. ፖለቲከኛታት፣ ንሕና ንዓኹም ንውክለኩም ኢና። ፖለቲከኛታት፣ ንሕና ንዓኹም ንውክለኩም ኢና። ህዝቢ፣ ኣይፋልን፣ ንዓኹምን ንገዛእ ስድራ ቤትኩምን ኢኹም ትውክሉ። Trust us. Sorry, trust is out of stock. ፖለቲከኛታት፣ እመኑና። ህዝቢ፣ ይቕረታ፣ ምትእምማን ኣብ መኻዚኖ ተወዲኡ ኣሎ። We work day and night. We work day and night. We see you sleeping in parliament. ፖለቲከኛታት፣ ለይትን መዓልትን ንሰርሕ ኣለና። ህዝቢ፣ ኣብ ባይቶ ኸኣ ደቂስኩም ንርእየኩም ኣለና። We care for the poor. We care for the poor. But you raise the price of bread. ፖለቲከኛታት፣ ንድኻታት ንሓልየሎም ኢና። ፖለቲከኛታት፣ ንድኻታት ንሓልየሎም ኢና። ህዝቢ፣ ንስኻትኩም ግና ዋጋ ወሲኩምሉ። ንሓልየሎም ኢና እንዳበልኩምስ ዋጋ ኸኣ ትውስኹሉ። We have a plan. The plan is to keep the chair. We have a plan. The plan is to keep the chair. ፖለቲከኛታት፣ ዕላማ፣ መደብ፣ ውጥን፣ ትልሚ ኣለና። ህዝቢ፣ እቲ ውጥን፣ እቲ ዕላማ፣ እቲ መደብ ነቲ መንበር ምሕላው እዩ። We build the nation, but first you build your mansion. ፖለቲከኛታት፣ ንሕና ንሃገርና ንሃንጽ ኣለና። ህዝቢ፣ መጀመርታ ግን ንዓኹም መንበሪ ርሻን ትሃንጹ። The people are our priority. Then why are we always last? ፖለቲከኛታት፣ ህዝቢ ቀዳምነት ኢና ንሰርዖ። ህዝቢ፣ እሞ ስለምንታይ ኢና ወትሩ ድሕሪት ንተርፍ? We serve the people. We serve the people. Then why do we pay for the service? ፖለቲከኛታት፣ ንህዝቢ ኢና ነገልግል። ህዝቢ፣ እሞ ንምንታይ ኢና ነቲ ኣገልግሎት ንኸፍል? እንድሕር ደኣ ተገልግሉና ሃሊኹም፣ ንምንታይ ኢና ንሕና ንዓኹም ገንዘብ ንኸፍለኩም? Your voice matters. Your voice matters. Until voting the day is finished. ፖለቲከኛታት፣ ድምፅኹም ኣገዳሲ እዩ። ህዝቢ፣ ክሳብ መዓልቲ ድምፂ ዝውዳእ? We understand your pain. We understand your pain. No, you don't understand. ፖለቲከኛታት ቃንዛኹም ንርዳእ ኢና። ቃንዛኹም ይርዳኣና እዩ። ህዝቢ ኣይፋልን ኣይርዳኣኩምን እዩ። We love the country. We love the country. But you keep your money abroad. ፖለቲከኛታት ሃገርና ንፈትዋ ኢና። ህዝቢ ገንዘብኩም ግና ኣብ ወፃኢ ሃገር ተቐምጥዎ። ንሃገርና ንፈትዋ ኢና እናበልኩም ከለኹም ገንዘብኩም ግና ኣብ ደገ ተቐምጥዎ። We need unity. Unity with money and gold. ፖለቲከኛታት ሓድነት የድልየና እዩ። ህዝቢ ሓድነት ምስ ገንዘብ ወርቂ። We work for peace. We work for peace. But you fight for power. ፖለቲከኛታት ንሰላም ኢና ንሰርሕ። ህዝቢ ንስኻትኩም ግና ንስልጣን ትቃለሱ። We represent you. We represent you. Then why don't we see ourselves? ፖለቲከኛታት ንሕና ንውክለኩም ኢና። ህዝቢ እሞ ንምንታይ ንነብስና ዘይረኣናያ? እዚ ማለት እንድሕር ደኣ ትውክሉና ኮንኩምሲ ንሕና ኸ ንምንታይ ኣብ ጽቡቅ ኩነታት ክንህሉ ዘይከኣልና? Trust us. That is the problem. ፖለቲከኛታት እመኑና። ህዝቢ እዚ እቲ ጸገም። ንሓደ ሰብ እመነኒ እመኑና እንድሕር ደኣ ትብሎ ኮንካ እዚ ንባዕሉ ጸገም እዩ። ፖለቲከኛታት ኣበርቲዕና ንሰርሕ ኣለና። ህዝቢ መደረታት ኣብ ምግባር። We care about education. We care about education. That's why your kids study abroad. ፖለቲከኛታት ብዛዕባ ትምህርቲ ንግደስ ኢና። ህዝቢ ስለዚ እዮም ደቅኹም ኣብ ወፃኢ ሃገር ዝምሃሩ። ስለዚ ኢኹም ደቅኹም ኣብ ወፃኢ ሃገር ተምህሩ። We are clean. We are clean. Then why are your hands full of gold and money? ፖለቲከኛታት ንጹሃት ኢና። ህዝቢ እሞ ንምንታይ ደኣ ኣእዳውኩም ወርቂ ገንዘብ መሊአን? Democracy is alive. Yes, but only on paper. ፖለቲከኛታት ዲሞክራሲ ፍትሒ ህያው እዩ ኣሎ እዩ። ህዝቢ እወ ግን ኣብ ወረቐት ጥራይ እዩ። We fight for freedom. We fight for freedom. Freedom to keep your seat. We fight for freedom. Freedom to keep your seat. ፖለቲከኛታት ንናጽነት ኢና ንቃለስ። ህዝቢ ናጽነት መንበርካ ንኽትሕሉ፣ ናጽነት መንበርኩም ንኽትሕሉ። We respect your opinion. We respect your opinion. Don't lie to us. ፖለቲከኛታት ርእይቶኹም ነኽብር ኢና። ህዝቢ ኣይተሓስውና፣ ኣይተሓስውና፣ ኣይተሓስውና። Don't lie to us. We work day and night. We work day and night at counting votes. ፖለቲከኛታት መዓልትን ለይትን ንሰርሕ ኣለና። ህዝቢ ኣብ ምቑጻር ድምፂ።